Kandidata Prezidente Repúblika ho númeru sorteiu 9, Armanda Berta dos Santos, garante povu moris iha estabilidade no kore povu husi kiak no mukit. Kandidata Prezidente Repúblika períodu 2022 to'o 2027, Armanda Berta dos Santos hateten ida-ne'e, domingu loron 13 fulan Marsu tinan 2022, durante kampaña iha kampu futeból Suai Vila, postu administrativu Suai Vila, munisípiu Covalima. Kandidata Armanda Berta dos Santos mós hateten, aleinde iha estabilidade sei promove unidade nasionál, ne'ebé sai ajenda prinsipál nu'udar Prezidente Repúblika. Nu'udar xefe Estadu, i ha'u garante mós katak povu hotu sei moris iha ambiente ne'ebé iha pás no estabilidade, atu bele hadi'a sira-nia vida hodi kore an hosi kiak no mukit. Tanba ne'e promove unidade nasionál. Sei sai hanesan ajenda prinsipál ida iha ha'u-nia knaar nu'udar Prezidente da Repúblika. Wainhira povu hili ha'u, mak ha'u sei halo tuir ha'u-nia kompromisu sira-ne'e hotu. Iha biban hanesan, konselleiru másimu Partidu KHUNTO José Naimori Bucar hateten, kandidata Berta dos Santos rona povu no iha pasiénsia bele halibur joven sira. Imi hili ba Berta. Só Berta de'it maka bele rona. Berta de'it mak bele pasiénsia, bele halibur joven ida Timor ida-ne'e. La iha ida tan. Iha kampaña ne'e militante sira mai husi postu administrativu hitu, kompostu husi Fohorem, Tilomar, Zumalai, Maucatar, Fatululik, Fatumea no Suai Vila. Tuir observasaun Televizaun Timor Post, kampaña ne'e la'o ho seguru no susesu, tanba hetan seguransa másimu husi PNTL. Komísiu kampaña ne'e mós hetan observasaun husi CNE, STAE no observadór internasionál sira. Husi munisípiu Covalima, reportajen Sabina Sansa ba Televizaun Timor Post.